Jangx buatc wuov nzung gorngv, Baengh orn nyei saa. Baengh orn nyei saa. Naaiv nzung nyei waac mbuo haih dorh daaih nduov benx comment, yaac haih dorh daaih zoux nduov waac naaic. Waac naaic naaiv se gorngv baengh orn nyei saa. Laengz zingh mbuo jiu-baang, benx sienx jiu-baang baengh orn nyei. Mv baac mbuo yietv tiuv daaih gorngv baengh orn nyei saa. Baengh orn nyei saa. Hnangv nor nor ninh tiuv deix nduov eix leiz mi'aqv. Baengh orn nyei saa nor, gaax mbuo buatc duqv dauh mienh nduov, maiv nangc maaih baengh orn, mbuo nqemh ninh mv baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo jiu-baang doic yietc zungv nzuonx duqv taux ninh nyei biauv, ninh nyei singx dinc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei nzung yietc zungv tengx duqv yie camv gau. Maaih yietc buonc yiem naaiv hoc-dauh mi'aqv, yaac yiem naaiv Ging-Sou mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun wuov fin-saeng mbuo i dauh ninh mbuo juangc jienv mbenc nyei Ging-Sou, mbenc nyei hoc-dauh, bun taux yie mbuo siang-gong mienh duqv juangc jienv heuc, juangc jienv hoqc. Yie mbuo se benx horqc saeng hoqc hnangv. Yiem maaih ziangh hoc wuov nzaangc yaac yie mbuo haih kangh nyei. Weic zuqc yie mbuo daaih dengh hoqc nor, yiem naaiv yaac hoqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hoc-dauh ih hnoi gorngv taux Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong yiem daauh buonv, Ko^lin^to da'faam zaang da'betv taux da'juov. I yiemc Ging-Sou mbuo yie mangc hnangv nor mbuo buatc nanv nyei. O, ih hnoi yie yie mangc gorngv zuqc Ging-Sou nanv gau haic. Njien-youh, m'nziex mv zuqc mbenc. Nduov mingh camv ndongc haaix ndongc jiex daaih zuqc siec yiemc Ging-Sou gengh ndaauv nyei. Mv baac mangc mingh mangc daaih mingh yaac da'ndaauv fih hnangv nyei oc. Naaiv yie aengx gorngv nzunc yaac aengx gorngv nzunc, weic zuqc mienh gox mienh nduov, gox daaih nor, gorngv zaqc la'lueic mv hoqc, longc PowerPoint. Doix mienh mbuo mv jiex oc, yie daaih longc naaiv sou, longc naaiv sou hnangv oc. Naaiv se yiem naaiv daauh buonv Ko^lin^to da'faam zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc, da'betv yiemc hnangv naaiv nor doqc oc. Zuangx wuov dauh caux kuv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh ninh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Da'juov yiemc, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv yie yaac oix daux gaux dangh tov nduov Singx Lingh daaih dorh oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc nyei Ziouv, yaac ceng nyei Ziouv, taaih nyei Ziouv, Ziouv dongh buangv nzengc en, buangv nzengc haaix lengh haaix maaz, buangv nzengc njang-laangc, yaac buangv nzengc korv-lienh, nernh jiex nyei Ziouv, dongh nyei daux gaux nyei Ziouv. Ziouv, laengz zingh Ziouv meih goux jienv jiu-baang doic ih hnoi duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc, duqv juangc jienv baaux nzung ceng meih, taaih meih. muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nor ziouc yie laengz zingh Ziouv, maiv gunv yie zuiz-mienh zungv maiv puix duqv taan Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac weic Ziouv nyei korv-lienh, weic Ziouv nyei hnamv, korv-lienh nyei njaaux yie. Ziouv, yie laengz zingh Ziouv meih njaaux yie, duqv yie duqv hoqc duqv hiuv liuz taux nyei maengc, liuz yie yaac oix dorh daaih juangc jienv taan taux meih nyei ba'gi yungh, yiem meih nyei nza'hmien maengc, yiem meih nyei ba'gi yungh nza'hmien maengc. Ziouv aac, yie ganh se donc nyei, maiv siepv. Mv baac yie hiuv duqv Ziouv, meih dongh siepv wuov dauh, meih dongh haih tengx yie maaih cong-mengh tipv njiec yie. Yie tov Ziouv nyei Singx Lingh daaih dorh yie benx yie fin-saeng, dorh yie gorngv yaac njaaux yie gorngv, ei Ziouv nyei za'eix, zoux horpc Ziouv zaangc Diex oc. Norm ziangh hoc yie tov bungx bun Ziouv dorh yie, yie daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Hnangv naaiv yie bun jienv point ninh mbuo ndaangc oc. M'ziex haaix dangv yie maiv ziangh hoc ndaangc oc. Point A, maaih i dauh juangc gong zoux. B, i dauh fih hnangv nyei duqv zingh nyeic. C, yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic. D, yie mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh. E, mbuo se Yesu nyei ndeic. F, mbuo yaac benx Ziouv nyei biauv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Da'betv wuov yiemc, A, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh. Zuangx dauh caux fuqv wuom wuov dauh. Naaiv se benx zuqc i dauh mienh. Dangh mbuo mangc gaax naaiv dauh. I dauh zungv fih hnangv nyei, Tin-Hungh ninh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Naaiv mbuo mangc gaax. Naaiv deix i dauh bou nyei mbuox naaic heuc haaix nyungc? Jangx wuov gorngv taux maaih i dauh mienh oc. Naaiv deix i dauh bou nyei mbuox, maaih dauh heuc Baulo, maaih dauh heuc Apollo. Ninh mbuo juangc gong zoux nyei mienh, yietc zungv duqv zingh nyeic, yietc dauh yietc nyungc duqv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo haaix dauh duqv zingh nyeic oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nor se maaih yietc buonc hnangv deix yiem wuov Sunday School nor. Weic zuqc naaiv mbuo zuqc da'nqaang mangc deix yiem gorn wuov mingh oc. Mbuo mangc da'nqaang mingh wuov dauh buonv Ko^lin^to da'3 zaang, da'6 wuov yiemc. Mbuo duqv answer yiem naaiv. Jangx deix i dauh mienh wuov, maaih dauh zuangx, maaih dauh fuqv wuom. Mbuo nyei mbuox yiem naaiv da'3 zaang da'6 yiemc oc. Da'3 zaang da'6 yiemc. Yie zuangx nyim, yie naaic haaix dauh? Yie naaic se Baulo. Baulo zuangx nyim. Baulo duqv zingh nyeic zuangx nyim. B, verse 6b. Apollo fuqv wuom. Apollo duqv zingh nyeic fuqv wuom. Dongh jiex daaih wuov, mbuo buatc Tin-Hungh gorngv ninh oix ei gorqv-mienh bun zingh nyeic. Hnangv naaiv ninh bun zingh nyeic Baulo zuangx nyim. Zuangx nyim eix leiz se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei njoux en. Fuqv wuom wuov dauh, ih muonz daaih juangc gong zoux nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mv baac fuqv wuom wuov dauh nziex ninh nyei gong gauh camv. Mbuo mangc daaih ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc nyei gong-ginc. Weic zuqc fuqv wuom wuov dauh benx zunh doz mienh, ninh zuangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo oc. Jangx wuov gorngv taux Baulo fin-saeng gorngv taux meih mbuo se benx Tin-Hungh nyei ndeic, yaac benx Tin-Hungh nyei biauv wuov. Mbuo benx Tin-Hungh nyei ndeic, mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Yesu nyei bou, dorh kuv fienx daaih gorngv bun mbuo. Ninh beiv taux mbuo naaiv benx ninh nyei ndeic. Ndeic, mbuo baamh mienh nyei ndeic naaic maaih haaix nyungc? Mbuo baamh mienh nyei ndeic, mbuo wuov zanc mbuo zoux ndeic wuov, mbuo daaih zuangx maaih zuangx. Mv baac mbuo baamh mienh nyei ndeic caux Tin-Hungh nyei ndeic fih hnangv. Tin-Hungh nyei ndeic, ninh funx mbuo benx ninh nyei ndeic. Aeqv, ninh paaiv ninh nyei bou, ninh nyei douc fienx mienh, dorh kuv fienx daaih zunh bun mbuo muangx. Mbuo oix zuqc muangx, mbuo yaac oix zuqc zipv. Mbuo hnangv mbuo baamh gen nyei ndeic nor, zipv ga'naaiv zuangx njiec ndau wuov. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo cingx daaih duqv njoux en, njoux mbuo, mbuo cingx daaih duqv maaih ziangh maengc. Mbuo mangc taux ih hnoi gong-ginc maaih daaih ndaangc hnangv fuqv wuom wuov dauh nor, weic zuqc ninh fuqv wuom dauh, ninh oix zuqc mbenc mbuo, mbenc nzung, mbenc gong, mbenc nzung, daaih baaux ndaangc, jorm hnyouv mbuo jiu-baang mienh. Mangc gaax ih hnoi nyei nzung naaiv ninh gorngv bieqc taux haaix. Liuz jorm jienv mbuo nyei hnyouv ndaangc, mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc, daaih mbungh jienv, muangx gaax aav dangh wuov hoqc gong nyei mienh dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih taan. Mangc gaax ninh gorngv daaih se nitv fatv deix naaiv nzung nyei eix leiz fai, fai bieqc taux nzung nyei eix leiz fai. Yie laengz zingh maaih dauh mienh lunx mienh. Wuov zanc yie mv gaengh daaih naaiv, yiem Solano jiu-baang, maaih dauh mienh lunx mienh gorngv mbuox yie mbuo, meih mbuo hoqc nzung baaux nzung naaic gengh longx haic. Weic haaix diuc longx? Meih mbuo baaux nzung naaic, naaiv deix nzung naaic yietc zungv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih naaic deix. Meih mbuo baaux ndaangc mi'aqv. Mv baac dauh mienh lunx mienh gorngv, maaih mienh camv nyei baaux nzung naaic, ninh mbuo mv corngh nzung eix leiz. Zien-zien daaih baaux nzung naaic, guanh naaic, ninh mbuo zungv zunh doz ndaangc nyei. Hnangv naaiv gorngv, naaic zeiz nyei, maaih deix naaic nzung naaic daaih yiem naaic nzung sou zorqv cuotv daaih. Da'hnangv a'jang mbuo baaux nor, maaih deix naaic daaih yiem naaic ninh mbuo Ging-Sou, yiem naaic Ging-Sou zorqv cuotv daaih, ninh mbuo baamh daaih. Aengx dorh nzung mienh, ninh mbuo dorh mbuo baaux nzung, njaaux mbuo baaux nzung, jorm jienv, orn jienv mbuo nyei hnyouv ndaangc, aengx bun mbuo mbenc sin mbenc hnyouv daaih muangx. Hoqc gong nyei mienh oc, gorngv wuov Ziouv nyei gong-ginc hnangv nor mingh oc. Weic zuqc yie laengz zingh Baulo fin-saeng ninh gorngv taux naaiv norm jiu-baang, weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang ninh mbuo naaic Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo hiaangx haic, aengx ninh mbuo maaih ziex jauv mienh. Aengx maaih dauh gorngv gan wuov dauh, maaih dauh gorngv gan wuov dauh. Eix leiz gu'nyuoz naaic ninh mbuo se zungv oix bun benx ziex jauv ziex guanh nyei cuotv nor oc. Naaiv ninh gorngv taux naaiv deix gong-ginc gorngv taux naaiv. Naaiv nor se mbuo da'nqaang diqv dienv, yie doqc bun mbuo muangx, baac yie mv porv naaiv oc, weic zuqc maiv ziangh hoc gorngv. Ko^lin^to da'faam zaang da'faam yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic laanh hanc laanh caux fih nzaeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo corc guei baamh gen yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh nor, maiv zeiz? Da'feix, meih mbuo maaih laanh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih laanh gorngv, Yie gan Apolo. Naaiv maiv zeiz zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh fai? Da'hmz, Apolo zoux haaix nyungc mienh? Baulo zoux haaix nyungc mienh? Yie mbuo kungx zoux Tin-Hungh nyei bou dorh meih mbuo sienx. Ziux Ziouv paaiv yie, ziux Ziouv paaiv nyei gong gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc zoux. Naaiv weic zuqc mbuo yiem hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo friendship jiu-baang mv maaih gorngv taux naaiv, mv maaih nzamc taux naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc mv deix Ging-Sou zungv maaih daaih ndaangc ziex nzunc ziex nzunc bun taux mbuo jiu-baang, weic zuqc mbuo jiu-baang mienh daaih benx Tin-Hungh nyei ndeic, benx Yesu nyei ndeic lauh aqv. Meih mbuo zungv zipv kuv fienx yiem meih mbuo nyei hnyouv lauh aqv. Mbuo cingx daaih hnangv nor baengh orn nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Aeqv, yaac gorngv taux mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv, benx Yesu nyei biauv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo gengh zoux duqv longx haic, benx ninh nyei biauv. Benx ninh nyei ndeic, zuqc zuangx ninh nyim. Benx ninh nyei biauv, oix zuqc cing-nzengc. Oix zuqc cing-nzengc. Weic zuqc se gorngv cing-nzengc nor, ninh mv haih yiem mbuo nyei biauv, mv haih yiem mbuo gu'nyuoz nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv mbuo daaih mangc taux da'juov zaang. Yie mbuo zoux Tin-Hungh juangc gong zoux. Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo se benx Tin-Hungh nyei biauv. Liuz, ninh nyei cross reference naaiv, da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang 19 lorz 20 yiemc hnangv naaiv nor gorngv. 19, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dingc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei sin. 20, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem naaiv, Tin-Hungh gorngv ninh maaiz mbuo jaaix haic. Mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei sin cing-nzengc. Mbuo zuqc fioux mbuo nyei cing-nzengc hnyouv taaih Ziouv. Mbuo zuqc longc mbuo nyei sin. Mbuo taaih longc mbuo nyei sin taaih Ziouv. Yaac zuqc longc mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Yaac zuqc fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei buoqc zaangc Ziouv, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv. Gorngv taux mbuo nyei sin, longc mbuo nyei sin taaih Ziouv, se maiv zeiz kungx zorng jienv ga'nyiec maengx nzueic nyei hnangv. Mbuo ga'nyiec maengx mbuo zorng nzueic daaih puix duqv mienh camv zeiz nyei. Mv baac mbuo zuqc zorng mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Mbuo hnangv nor fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Yie longc yie ganh zoux nyungc zeiv. Yie dongh laih hlopv jiex dauh. Yie dongh maiv cing-nzengc wuov dauh. Yie laengz zingh lengh siepv jiu-baang. Meih mbuo maiv nqemh yie laih hlopv, maiv cing-nzengc, longc yie benx mbuo member. Aengx fih hnangv laengz zingh Tin-Hungh ginv yie bieqc naaiv daaih benx mbuo member. Yie maaih dorngx laih hlopv haic, maiv cing-nzengc, maamc yaac mv nzueic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun jiu-baang doic tengx yie, tengx yie yiem cing-nzengc. Yie mv mangc taux haaix dauh. Yie mangc taux yie ganh, yie ganh cing-nzengc. Yie mangc taux yie ganh caux Yesu. Yie mangc taux yie ganh caux Tin-Hungh. Yie hiuv duqv yie ganh dauh. Yie mv mangc taux ganh dauh, yie hiuv duqv ganh dauh. Yie laengz zingh jiu-baang leader, jiu-baang fin-saeng mienh gox, tengx yie liuc leiz cing-nzengc nyei jauv bun yie. Laengz zingh bun yie. Mv daan mbuo naaic hnangv, yie qiemx zuqc meih mbuo jiu-baang doic zanc-zanc tengx yie daux gaux, bun yie maaih qaqv, cing-nzengc nyei qaqv, zanc-zanc, mv zeiz dongh wuov yietc nzunc ziangx mv zeiz. Zanc-zanc, zanc-zanc, oix zuqc cing-nzengc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc, fu-sux Ziouv. Naaiv nor se yie maaih yiemc Ging-Sou nqa'haav setv mueiz. First Ko^lin^to, Daauh Zeiv Ko^lin^to Fienx, da'faam zaang da'cietv yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei Singx Dinc. Bun cing gorngv, Tin-Hungh oix yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv, oix yiem mbuo nyei hnyouv, benx ninh nyei Singx Dinc. Weic zuqc ninh nyei Singx Dinc, ninh yaac cing-nzengc. Ninh nyei Singx Dinc yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo benx ninh nyei Singx Dinc, mbuo oix zuqc cing-nzengc. Se gorngv mbuo ganh dorh mbuo nyei sin caux zoux maaih uix nor, naaiv se zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh oix mietc mbuo nyei sin. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo cing-nzengc. Se gorngv mbuo aengx dorh mbuo nyei sin mingh zoux waaic zoux uix, naaiv, zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh mv haih yiem, Tin-Hungh mietc mbuo mv norm sin. Hnangv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Ginv mbuo benx ninh nyei ndeic, yaac ginv mbuo benx ninh nyei biauv, yaac ginv mbuo benx ninh nyei singx dinc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnoi nyei Ging-Sou ih hnoi se nzengc mbuo naaiv oc. Yie yaac oix daux gaux bun Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc nyei Ziouv. Yie laengz zingh Ziouv, meih dorh jienv yie dongh hngongx jiex dauh, ndorqc-ndorqc lorqc-lorqc nyei mbenc meih nyei waac, mbenc meih nyei Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maiv nqemh nyei zuiz-mienh bun ziangh hoc yie, heuc yie, njaaux yie, yie yaac oix duqv daaih taan bun taux meih nyei mienh, meih nyei ba'gi yungh. Ziouv aac, yie ganh se maiv haih gorngv, maiv haih mbaih mv duqv tong daaih. Baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh mbaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac ih hnoi. Zaangc Diex oc, yie tov fuqv bun Ziouv, ceix fuqv meih nyei ba'gi yungh mouz dauh mienh duqv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, daux gaux bun Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc mbuo. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen.